Korokorokorokotlo ti hlangane timhondzo letiya ta xiviko xa hi ta ku yini byela kokwani u byela malume u byela munghana na hinkwavo eku nkarhi wa vunandzinandzi se u fikile hi ta ku yini. Iwe love love rudo rwakazara nhaiwe loveness. Ndini wacho rudo rwakazara unoda ndikuzadze naro here? Ini ndini ndinotokuzadza iwe ndonzi masiya musiya ndazvanaka kai. Ngazvinake tione. Chizwa manje love love kune mutauro wechishangana unoti chikosi hachivoni. Akakuudza kuti ndonzwa shanga ndiani taura zvandonzwa. Chikosi hachivoni zvinoreva kuti gotsi harivoni. Manje tiri kutaura negotsi raani? Uzvo kuenda kumukadzi wake zvi. Mutaura wako ndaufarira chikosi chikosi kudii zviya? Chikosi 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 hachivoni love love. Ndizvozvo asipo haapo mheni. Rixile papa. Rixile mana xayi. U phayele njhani ke? Me ni tlele kahle. N'wina mi tlele njhani papa? Eish. Uh. Hayi, swilo swa mina leswi. Eish, u nga ku ni yo foyeteliwa matolo. Eish, magibwa lawa na wona walawo. A byala byona mano papa xayi. Eku siku ni siku hambi no nga wisa. Ah, wa swi nyanyawo ka. I ku ni nwa siku na siku. Ha swa siku na siku a hi swona. Eish, ha kambe hayi. Magibwa na wona va lwisa man. Na u nga wisanyana fikile. Ha, mu wisa ku nwa byala n'wina. I ngana pfula ku ri hani mapapa xihambano. Njhakani wa mhani ka? U ta swi vona ni wisile leswi. Ni ta swi vona ni ri kwini? Hi ku mina namuntlha na tifambela ni n'wananga. Ene a ni lavi ku holovisa vanhu mina. Ha, a wo swi vona u nga swi endli leswo ku tlhela nyamuntlha. Hikuva swona ku nga khale wa na mina ni nga ta pfuka ni ya ntirhweni. Se u tlhela ni nga vonangi mfana lo, a swi endli. Ivi vanhu mi ta tlhela mundzuku kumbe mundlwana. Hi swona mi ku ni pfuka ni ya vandeka mati wo hlamba ke? Papa Xayi, mm, a ni tshembi leswaku mhani Hulu va tlele hala. Why u vula so? Mikumba ya ha ri xiswona leswi ni nga xi tisa xiswona matolo. A swi tikombi leswaku ku tlele munhu. Hawu, se a nga va yile kwihi? Ah, ni twa ku va yile kwini na mina. Kambe ni vurini matolo. Ni ku a hi hambaneni na swona. Me ni ta titlelela ni ri nexe. N'wina mi ku ri me. Namuntlha hi leswi, se hi ta ku va yi le kwini? Ahee. Lawa na wona mani lawa. Ku luma mani timbwa ti ku davulela ngopfu timbwa leti a ku leva ka tona mani. Ya, tona ta leva qongo. Hi mikela. Ah, mikela yini ke simangu? Hi mikela vona. Hi nga tiva eku mu hi khomele yini. Va khale vete kondlo li hanyile hi lisinga la vapfhumba. Tshamani ka xitsandza ceco. Ah, ku hava mani simangu mani. Ni to ni endla ni mukamba wa ku vona ku a ma ha voneki na lomu mabwaleni. Ni ku ha morning ni ta ni hlomela simango ku va ha xopeta ke. A bya khesiwa hi ku bya kala ku tsundzukiwa. Mi ri njhani ke Chauke? Hi pfukile simango mi njhani n'wina ke? Hayi hina hi khwatsi. Mukhuhlwani khohlola yi ka yi phela. Mumu ha ha vuli. Vuliwi mana mumu wa ha vuliwi na wona wa hisa simango ma. Leno tisuna ge. Hayi. I vun'wini n'wini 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 n'wini. A li hu A li cheki. hu cheki. A li hu cheki simango hayi khona. Ah, hi ta ku yini? I nkarhi wa kona. Loko mudavuli wa tilo na misava a swi lava, u ta hi titimeta. A i ntiyiso leswi mango. E, hi nga ku vona va ri njhani Chauke? Hi pfukile simango. Mikhuhlwana leyi mi vulavulaka magivana wu khotlokhotlho ka le makaya a u ta ku yini? Minkarhi ya kona. Ku khotlolakhotlolo ko ka endzhaku swi ta hindza. Hayi na hina kona mhaka ya hombe hi leyi xi leyi ya mumu mani. Ah, mumu wa hisa swi le ku tshweni swimilani swi vurha kunene hayi khona. Ah, swi le ku tshweni mani. Hambiloko o tlebwa mecisi ku nga vurha masimu hinkwawo laha. Ah, mi nga vuli a wo tshemba ku kambe yi ta za yina hi ta ku yini. Ha, ntiyiso yaleyo. Se he simango mi nga ni bwela la kasi mi zile ma vona vutukulu wu vavisekile byi nga njhani kasi. Mina vatukulu vo ku tala. Se n'wina mi vula wihi wa kona? Mina ni vula lowa hlengani ve nge u ile la tshoveka voko le tomeni le le kuweni wa micingwizi leyi ye ni vulaka yena. Ha, ni kesi a ni tivi nchumu mina. Ku ni tivisa a hi loko va swi tiva ku ni bamukuru wa vona. Ha, mhaka yo tani a nga mi tivisi u nga mugheza. Hi swesweswo Chauke. Phela leswo ku xitsikwa lo a nga tlela hansi ke xa xa ndhawu lowu hi siyalisane vele a va swi tivi. Eish. Kasi yena Hlenga u swi endleni swo ku tshama xilungwini nkarhi wo leha a nga swi tivi ku muti wa fa kasi. Ah, swi voniwa hi n'wina i ku muti wa fa yena u vona swi U ta hlayisekile. fa muti we, u ta fa muti ho bwela hina kwala. Muti wa fa. U nga ni bwela kasi a mu holovela yini siku leliya na loya wa muzaya nyenyani bwaleni? U ni tolovela ngopfu muzaya wa n'wina. Ku lava ku mu bwela hi ku siku lin'wana ni ta mu kanyula. Ya voswe kasi mhaka ya kona ya yini? Ni ta swi tivela kwihi? A mu twangi siku leliya ka n'wina i endla ya dada. Yowe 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 wayi wena u cenikwa swi kasi swo tala mina ni tsoniwa. A mina a ni swi tekelangi nhlokweni siku leliya. A ni ku swi matana. Se ni tile ni ta swi vona siku leliya ka n'walesimati eku la ku na mhaka la. Kumbexana ku hleketeriwa ku mina na n'wina ha kokela na kumba se ku godoleriwa malume. Eya wa hlanya loyi. Se n'wina na tsokombela mu nga lava ku tlurulana mhaka ku hi yini ke? Xiphukuphuku lexiya a ni nge a ni nga ta tlurulana na tsokombela mina. A ni to xi swinula kunene. Ah, swi tihomele swa n'wina vambirhi yo. Ni te why u ile wa wa etlela le ka misisinyana wa u nga fambangi wa etlela eka malume wa wena a swi leswi u swi endla ku ni poyilisa hi vanhu n'waxipetana A ni ku n'wina hi n'wina mi nga ni chicha mubedweni mi wo famba wa etlela lomu mubedwa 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 wa yini u sukeleka ka n'wina na mubedwa ku tala u suke na mubedwa ka n'wina se hlenga loyi um musesinyana wa kona u ku nyikile mubedwa le Se a ni ta ku yini mina hi ku hi n'wina mi nga ni chicha ni te u yile wa etlela mbedweni ke le ka misisinyana u yila ku nyika mbedwa hlamula mani n'waxipetana u yila ku nyika mbedwa he oswo leswi swi endla ku ni delelisa hi vanhu tiko hinkwalo li fanele li swi tiva ku nani ku wena u yile wa etlela le ka misisinyana he a ni lavi munhu a nga ni yingisiki wa swi twa a ni lavi munhu a nga yingisiko wa delela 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 Se hi ya nwela kwihi nyamutlha? Kwatinonwira masiku hikwawoswe. Nyamuxa u lava kuti tiendle ku la bamba here? Hambi kona cini ci nga hi tsandzisaka hi ku Zimbabwe is a free country. Ah, vana musisinyana, since when muchi qualify ku nwira ku la bamba? Ah, cini xi xamisiraka hi la bamba? Unofanirwa kuva smartly dressed kwete zvawakadloka leswi. Ikho nemhaka yeyi uchilava mina na Hlengani tihambane nyamuxa. Hlengani wa vulavula hi Hlengani kwala kasi a wu swi tivi ku yile kaya. Kaya? Wakafamba kaya zva rini? Eh, kasi a nga ku salisangi wena sahwira wa kona hi Friday. Lomu a nga kona u yo hliki hi porosi le ka Masivamela. Oh, unoziva wakandisimudzira ruoko achibuda muofisi yesterday kubasa. Ya, a wo ku babayisa hezviyi. Ah, kana kumbosvifunga kuti yaive bye bye. He musiya a wu swi tiva ku nsati wa hlengani luya wa hombe u etele ka mina hi thursday Musati wa hombe ndokuti mukadzi mukuru zveka. Ika hi zwona sweswo Kwanga kwakanaka here? Ini ndakanzwa kuti Gentleman. Ah, nyamudza hapo hlengani so imbotirega kuti mwe wawa wedu in peace man Saka ndozvamunoita kana sahwira wenyu asipo. Nditengerewo paini one ka. Hayi handina mari. Newewo musiya zvanaka chikosi hachoni nhasi haisevenzi. Sechikosi chaini lexi vulavuriwaka ni loveness wena musiya. Haa ngatimwe bwala kunene ungatevedzeri zvaloyi. Ha wena na ha ku voni kahle. Ronaka tengerewo igwani imwe. Ah. Wena musiya u nga ni bwela kahle ka ku endlakala yini wena na loveness. Ah, iwe zvichigara pasi ndizvichigara pasi hambana nazvo mhani. A ni nga ta hambana na zwona mani a ni nga ta za ni hambana na zwona loko u nge se ni hlamusela kahle ka mhaka ya xikosi a xi voni yi suka kwihi. Ah, manje iwe unongena kwihi panyaya yevanhu vambiri unongena kwihi? Wena musiya a ni ku voni kahle wena a ni ku voni kahle u nga ku ga munghana wa hina xirhendze. Iwe love love haasi mukadzi wemunhu na wena uchimulava chikosi hachivoni. A wena musiya musiya u ta kandziyeliwa hi movha mani mafambele muni u ngo tatatatatara wa xurha manjhe. U ta fa muti we ho mu byela hina Simango, ku vula Tsokombela a ka byela Dawulatilo. A wu hambani na timhaka ta muti wa Hlengani hi yini wena Tsokombela? Hlengani a ba sati u nga ku u to dlaya ka fela eku u etlele emutini ka Musisinyani. Ha! A hi mhaka leyi kumekaka ka yi kucetela hina na switsanani, kambe yi ta ku yini? Swa kumeka a ku hanyeni. Hi mi tisela a mavito a vatlangi va xiphemu hi ta ku yini? Tsokombela Enoki Mthangwani Chauke, rin'wani vito ka tiwa ku ri Muzambia xa ka Mthangwani, kaya ka huma a Chiredzi South a Chikwidziva number 9. Davula-Tilo ni Vincent Makiya Sumbani, rin'wana vito leri a tiwaka ku ri King of Chiredzi South, kaya ka huma a xipinta ka xihosi N'waxipetani ni Xisani Khwashu, kaya Chiredzi South, Xigwedziva ka Madakaje, Musiya u tiwa ku ri Wilberforce Mujaji, kaya Chiredzi East, Hlanganani High School ka Muteyo, Muzaya ni Tambudzai Maduva Ndlovu kaya Chiredzi South a Chikhovo N'watitiyosi ni Shailet Lisenga Xikomba rin'wani vito a tiwa ku ri Mama Biliyoni kaya ka huma Chiredzi South a Xigwedziva. N'walisimati ni Progress Mutileni kaya ka huma endhawini ya le Achikhovo ka Raitheni ka tiviwa hi vito rin'wana ra Queen Progi Hlengani kumbe ku Mutape ni Mulungisi Obert Sithole kaya Chiredzi South a Xipinda ka Xihose Musisinyani hi loyi a tiwa ku ri Flexible yi nga rin'wana vito ku nga Best Delegate kaya Chiredzi South ka Makhosiya Dlayi hi loyi a tiwa ku ri Thomas Mabasa rin'wana vito ku nga Billion Largest kaya Chiredzi South ka Makhosiya Aleki hi loyi a tiwa ku ri Coles Mabasa kaya Chiredzi South ka Makhosiya Mun'wanyani ni Loveness loyi a tiwa ku ri Xupayi Xikonya rin'wana vito a tiwa ku ri Khensani kaya ka huma Chiredzi East Hlanganani High ka Muteyo Mun'wanyani ni N'wathovo ku nga Rosemary Mulayiwa Chiredzi South Chipinda ka xihosi ku tlhela ku hetisela ni gaba rino ceka ku nga Khetani Hatlani Chauke kaya ka huma Chiredzi South Xikwedziva D1 xitori xi va ka xi humelerisiwa hi lava va va ko ka va landzela ku nga Mulunghisi Sithole Flexible Hinga ku nga Best Delegate Thomas Mabasa ku nga Billion Largest kambe mutsari wa xitori ku ri Mulunghisi Sithole kambe ka xi ta humelerisiwa endhawini ya le Core Studio hi Billion Largest na Best Delegate.